Anhte ni ndai hkyingden kaw nna, anhte tsawra hkungga ai, anhte a kanu kawai rai nga ai, wudang maraw hkawn ja, lai wa sai bat hta, lai wa sai shata, 18 ya hta e, Karai Kasang a hpang de yup raw hkring sa mat wa sai re. Kashu kasha hte jinghku jingyu ni, buga hpung masha ni yawng a yawn shawai ai, Karai Kasang hpang de n-gun atsam la ai, nawku daw jau hpung de e, anhte sa shang wa na matu anhte yawng hte, anhte myit masin hkumhkrang wenyi mahkra hpe hkyen lajang sa wa ga, ngu na shawng nnan ga saw mayu ai. Yawhan a kabu gara shiga laika, daw kaba 14, daw kaji 1 hte 2. Nanhte myit hkrum ru mu, ngai hpe mung kam mi. Nye Wa a nta e nga shara law law nga ai, dai n nga yang gaw, n nga ngu nna ngai n tsun ai nga na n rai. Kaning rai nme law, nanhte a matu nga shara lajang na she ngai wa nga nngai. Anhte hpawng hpe hkrit ya ga. Anhte hpe hkyingden shagu hta chyeju lam de lam woi let, hkyingden shagu hta shalan shaban ai chyeju hte lam woi nga ai Yehowa Karai Kasang e, Wa e, lahpawt mana ngwipyaw hkan maja hte yup hprang wa lu ai, nang Wa chyeju hpe shakawn ai. Wa Karai Kasang e, ndai hkyingden hta gaw, anhte IKBC buga hpung kaw nna, anhte tsawra hkungga ai, ma-up kanu kawa yan hte rau rai nna, anhte buga hpung kata kaw shanu shinggyim nga ai, anhte tsawra hkungga ai, sarang Maran Ja La hte, Ntau Jan Maran Seng Ting hte, shan nau a na kraw hkrat kanau kana ni yawng a tsawra ai, chyinghkai kanu, jan maraw hkawn ja hpe nang Wa, hkungkau maraw hkawn ja hpe nang Wa woi hpang da sai re. Wa Karai Kasang e, nang Wa a lahpyen hta simsa nga na sai, nang hpe kamhpa ga ai. Wa e, grau nna shi ngam kau da ai, nta masha ni, kashu kasha madu mara ni yawng hte, buga hpung masha ni yawng, nang Wa hpang de kalang mi bai yawn shawai ai, akyu ara hpyi ai, n-gun atsam la ai, mungga hta n-gun awai la ai, akyu hpyi hpawng lamang hpe anhte ni nta masha ni hte rau rai nna anhte galaw sa wa na ga ai re. Wa Karai Kasang e, n yang gaw woi awn na rai nga ai, grau nna, kyu hpyi htingyu htinglai ya na, hte ma-up kanu kawa ntsa hta rai timung, grau nna, yawn shawai ai mungga hpe garan kachyan ya na, anhte kanu kawa hpung up sara ntsa hta rai timung, grau nna mahkawn shakawn ai hku na shang lawm ai lamang mahkra gaw, Wa Karai Kasang e, grau nna, nang Wa hkap la nna, grau nna, yawn shawai ai, n-gun atsam majing lu la ai, nawku hpung majing shabyin shatai la ya nga rit ngu na, ndai nawku hpawng lamang hpa garai n hpang shiga yang, anhte hpe hkye woi hkrang shaw la ai Madu Yesu Hkristu a amying nsang hpe gang let, shawng nnan akyu hpyi ap da ga ai, tsaw htum ai Yehowa Karai Kasang anhte a Wa e. Amen. Anhte ni yawng a n-gup n-gau hte yawng rawt tsap let, Lahkawn Hti Hkum bungli 134 hpe yawng rawt tsap let, hkan shakawn ga law. Kaba maraw hpan ja a labau kadun, shangai shangai htum hkai wa ai lam, kanu kawa hkungkau maraw hpan ja gaw, manmaw ga ra yang na, wana jaw hten maraw hte jan malu kai a kasha lam e. 1939 ning, November shata 20 ya shan ni, ga ra yang e shangai wa sai, shi a asak grai naw kaji yan e, chyinghkai kanu jan malu kai n nga mat wa sai majaw, chyinghkai kawa gaw kanu a kanau hpung rai nga ai malu ni hte dinghku matut de sai. Chyarum hku kanau ni gaw marai 10 re ai, ya naw nga mai gaw marai masum re i. Hpa kaji ten hte hpaji jawng ni gaw mai lam, kanu kawa ni hte nga ai ten, ten mang htu hka hta, hkun hta ai lam hpe shani shagu galaw ai hta n-ga, bungli galaw ai kaw, ga tsun ga la, masum ya sa yang lani mi sawn ya ma ai. Chyinghkai kawa gaw mung masa galaw ai majaw, dum nta kaw nau n nga ai. Kasha ni, num manga a hpang e she, la kasha lahkawng bai nga ai. Laika hpaji hpe wa ra hkum jawng kaw tsam mungga du hkra sharin la sai, kana kaba re majaw, kanau ni hpe ba let jawng laika sa sharin la ra ai. Tsang 6 hte 7 hpe gai htik jawng kaw sharin la sai. Tsang 8 kaw nna tsang 10 du hkra Manmaw Robert jawng kaw sharin la sai. Tsang 10 hkrat nna nga nga yang, langai lapya lu hku maraw, lahkawng maraw grai raw hte masum maraw hpan ja ni, marai masum hpe sharin shara hku nna, karum shangun ma ai. Masum ning rai jang sara, sasana sara ma rai nga ai, Mama Miss Elizabeth Taylor du sa wa sai. Maraw hpan ja hpe tsang 1, 2 hpe sharin shangun nna, lapya lu hku hte maraw grai raw hpe jawng kaji sharin shangun ma ai. Mama Taylor kaw shana de shagu laika bai matut sharin la nna, la ma ai majaw, shanhte masum gaw Mama Taylor a yawng a shawng nna jawng ma ni rai wa masai. Mama Taylor gaw shanhte masum hpe shara kai langmat jaw kau da nna, shanhte a mungdan de bai nga masai. Maraw hpan ja gaw Manmaw Robert High School jawng kaw, jawng sara bungli manga ni matut galaw ai hte, jawng num bawda yu sin ai bungli mung galaw lai wa sai. Kamsham hkalup hkam ai lam, maraw hpan ja gaw 1953 ning, March shata 23 ya shani, Manmaw ginwang, Gai Htik Buga Hpung a hpunggup sara Kasi Hku Htoi a lata hta kamsham hkalup hkam la sai. Dinghku de ai lam, 1962 ning, December shata 28 ya shani, Hkuhkai ginwang, Mungji Buga Hpung, 2002 na, Maran Zau Nan hte Mungji Buga Hpung sara Lasang Gam a lata hta hpung nan dinghku de sai. Kraw hkrat kasha ni, Maran Nang Ja, Maran Zau Seng n nga sai, Maran Bawk Bu n nga sai, Maran Naw Sam, Maran Doi Ra, Maran Ja La, Maran Seng Mai, Maran Seng Raw, Maran Seng Ding ni re ai. Galaw lai wa sai dinghku bungli ni, 2002 kaw, 1963, 69 ning du hkra, jawng sara bungli matut galaw sai, hpung jawng Sunday School sharin ai, jawng gawk kaw nawku hpyi nna she laika sharin ya ai, hkungkau langai sha nga ai ahtawng re majaw, nawku woi ai kaw karum la ai, alu hte seng nna, chye na ai daram tsun dan ai, kahtawng hku nna alu mam woi shinggyim ai, 1969 ning hta Kuhkai pa de hkrat hkrat wa sai, 1972 kaw na 73 ning, Lawk Mali na lamu tsang jawng kaw, jawng sara bungli lani mi galaw ai, dai hpang yi tsun galaw gat dut, chye lata ngu mi galaw dut ai. Hpung hta shang lawm ai lam, 1982 ning November shata 7 ya, Sakaza Chyum laika sharin hpawng hta, sawt masat htim nu e hpungtau kamra hkam la sai, daw jau lai wa sai bungli ni, 1957, 63 jawng sara, Robert Sasana jawng sharin sara jawng nu Ginra Up, 1963 kaw na 69, jawng shara hkying hpungba jawng u. 1972 kaw na 73, jawng shara lamu tsawng jawng lawng 4 hku hkai. 1976 kaw na 82, Mashalat komiti ningbaw. 1973 kaw na 82, hpung jawng tingnyang up sharin shara. 1982 kaw na 84, num hpung ningbaw. 1986, 88, dinghku ningbaw. 1988 kaw na 90, hpungtau ningbaw. 1990 kaw na 92 gaw, Karung Kahtau Sakasa ningbaw. 1992 kaw na 94, Hkuhkai Jinghpaw Hpakant Kahpung Ningtau Tingnyang Up. 1994 kaw na 95, Shana Chyum Jawng lawng la sai. 1997 kaw na 99, Sakasa Ningtau Tingnyang Up. 2000 kaw na 2002, Hkuhkai Jinghpaw Hpakant Kahpung Tingnyang Up. 2002 kaw na 2004, Hkuhkai Jinghpaw Hpakant Kahpung Ningtau Tingnyang Up. 2004 kaw na 2006, Hkuhkai Jinghpaw Hpakant Kahpung Tingnyang Up. 2007 kaw na 2009, Hkristan Hpaji Hta Tingnyang Up. Mungkan hpaji shalat ai lam ni. Prat kataw wundoi mat wa ai lam, kanu kawai hpungtau maraw hkanja gaw prat kataw ngu na hta hka kap chye ai ana ahkya ni hte kaja kana re lahti kaw n hkrum ai sha nga ga lai wa nu ai. Rai timung, Sataman 5 mabyi ya, 2024 ya shani gaw, myit mada ai sha machyi makaw hkrum hkra ai hte, shingya si de lana ni si lung sa rawng la rai nna, bai hkam ja wa sai. Dai hpang ahkang aja hte nta na ra mu bungli ni hpe dang di dang dep ai daram bai galaw gun hpai lu nu ai. Rai timung, Sataman 8, 18 ya, 2024 ya shani, laban nawku ni woi hkawn rai, nawku ngut ai hpang mung lusha ni sha la rai ai lam hta galaw hkawm sa nga yang, hkum ai nga wa ai majaw, jawm manat lajang rai nna, Shwe Kukhai hte Shingra si rung de si sa si hkam la nga yang, shana de hkying wa ai ten hta, gasat hku hkut hku hkut hku nna Madu Yesu Hkristu hta yup pyaw mat wa sai rai. Yu la mai ai kasi kaja ni, kanu kawai hpungtau maraw hkanja gaw, Karai Kasang hpe mahkawn shakawn ai lam hta sharawng ai, Sakung Seng hkum hta 17 ning, 2023 kaw na 2020 ning, du hkra shang lawm lai wa sai. Kata hpaji galaw ai lam hta grai sharawng ai, tsa htu, pan htu, htunghking arung arai byin shalat ai lam ni hta grai sharawng ai, myit galu sumsai myi man hte yawng hpe hpaji jaw lam madun chye ai, hka kap ai lam n nga hkra shakut mayu ai myit rawng ai, kashu kasha ni yawng hte jinghku sha ni hpe maren mara hpaji janmau grup lu hkra atsam dat shakut shaja ya wa sai. Makam pri dung ai hte dinglum ningtau wa hpe hkungga lara hpaji jaw ai kanu kawai re. Buga kaw nna shatsam ai bungli ni hpe atsam htum hkra shakut shaja lu ai kanu kawai rai nga ai. Amyu htunghking lam hta kanu shadan shakut shaja hkan sa ai. Dinghku a magam bungli lam hta shakut shaja gun hpai ai. Shawa mung hta woi awn gun hpai ai. Labau gawn ai. Nunglau du wa sau, tam sha ni. Anhte a kanu kawai a na labau hpe hti ya ai, Chyum Maram Seng Hpyen hpe chyeju kaba sai law. Ndai hkying ten hta e, nta masha ni a group song hkawn ai hte, hkawn shakawn nna, ngut ai hpang e, matut manoi, nta masha ni a hkying ten hpe la na matu, hkying hte jaw law. Sangmai. Sangmai de dum nta masha ni, marai masum re. Yin tu gaw, Yin tu, anu gaw ya hkra naw, sak hkrung taw nga hang. Majaw, nau Sangmai hte dum nta masha ni, sara Htingre ma ya nau ni masum, rai nna, anhte kashu, anhte kasha, Maran Tu hte, anu wa ni ma marai masum, shanhte a hku ma, nhpyi ai kaw shalam ya rit ngu, tsun yu hku re. Langai gaw, dai ni, ning rai nna, dum nta masha ni hkum ra ra, kalang mi bai, myit dum n-gun woi, hpung hpawng hpe kam la lu majaw, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai zawn, chyinghkai ni hpe jaw ya, Karai Kasang hpe hkru nga ai. Langai gaw, hpyi ra lam hta, hkrai dum ta ai kawa nga ai, awa hte rau, anhte kana sharawng, Bawng Masan hte Arat Sarama Htunlung, dum nta na ma ni nga ma re. Nang na, dum nta masha ni hta na, kanau Seng Raw hte Hkawa Htu ma re nau ni mali, Tachilik kaw nga ma ai. Shayu wa ni du ma, bai na, Yangon e Arat Htoi Lin hte ma re nau ni masum, ma kaw, Seng Seng gaw, ya nang kaw, kana Akamoi kaw hte rau rai nga ai, New York kaw rai nga ai, ya shi jawng lu nga ai, shi matu ma, bai na, dai hte rai sai hte, bai na ya, dai ni ndai zuphpawng lamang a matu, tsawra myit hte sa karum ai, anhte nau nang ni yawng a matu ma, hpyi shalawm ya zawn, lat nhpang hpe du nga ai, anhte gin jinghku ni yawng a matu ma, hpyi myit dum ya rit. Kata ngai dum ai gaw, hkye hkyak ai wa sa, shi hpa sa hku rai, shi hpa sa. Yawng kashu ni 19 rai nga ai. Shi a gaw, ga le gaw rai masai le. Nang gaw, ya, hkye hkyak na, kanau Seng Mai hte sara Kule, shan wa ni, nga wa ni nau masum. Chye na hkru sai, chye pa sai, bai na, anhte kasha, Maran Lu hte, anhte e, ma ya nau ni masum, shan wa ni ma, woi di, hpe tsawra ai hte shakut na du wa ga sai. Bai na, na hti, Doi Ra hte Hkaw Hkyeng La gaw n du hku re. I miss you, Mom. We miss you. stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. Thank you, Mom, for always being my hero, for guiding me through troubles and trials. I promise you, Lady God, you have crossed over, that I will smile while your memory lives on. Thank you, Mom, for always being my hero, for guiding me through troubles and the joys. I promise you, even though you have crossed over, that I will smile while your memory lives on. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. And I am strong because I have your love, Mom. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. And I am strong because I had your love, Mom. You raise me up to more than I can be. You raise me up to more than I can be. ကျွန်တော် ယောက္ခမရဲ့ ဒီတစ်လပြည့် အောက်မေ့ဖွယ် အစီအစဉ်မှာ အနုနဲ့ပတ်သက်တဲ့ အမှတ်ရစရာတချို့ကို ကျွန်တော်လည်း သက်မဲ့များကိုယ်စားပေါ့နော်၊ ကျွန်တော်လည်း အနည်းငယ် ပြောပြချင်ပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့မိသားစုက တကယ်ဆိုရင် green card ရလို့ရှိရင် ပြန်လည်မယ်လို့ ကျွန်တော်တို့ အစီအစဉ်ဆွဲထားပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ green card တွေလည်း မရတာနဲ့ မဆုံဖြစ်ခဲ့ကြဘူးပေါ့နော်။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော်တို့ ခရစ်ယာန်တွေ ယုံကြည်မှုများ တစ်ခုချင်း ဘုရားသခင် ရင်ခွင်မှာ အတူပြန်ဆုံကြမယ်ဆိုတာ ကျွန်တော်လည်း အပြည့်အဝ ယုံကြည်ပါတယ်။ ကျွန်တော် အနုနဲ့ အများကြီး မဆုံဖြစ်ပါဘူး။ ကျွန်တော် မင်္ဂလာဆောင်တဲ့အချိန် တစ်ချိန် ကျွန်တော် ခဏလေး ဆုံဖြစ်တယ်။ အမေနဲ့ အနုနဲ့ ခဏတွေ့တယ်။ ပြီးတော့မှ ကျွန်တော်က ကိုယ့်အိမ် ဓမ္မတက္ကသိုလ်မှာ ကျွန်တော် စာသင်တဲ့အတွက်ကြောင့် သိပ်မသွားလာဖြစ်ဘူး။ နောက် ကျွန်တော် ကျောင်းအုပ်လုပ်တယ်။ နွေရာသီမှာ တစ်ခေါက် အမေနဲ့ ခဏပြန်ဆုံဖြစ်တယ်။ နောက် ဒီ 2023 မှာ ဆရာကြီး ယုဒသန်ရဲ့ နှစ် 200 ပြည့် အထိမ်းအမှတ်မှာ အဲ့အချိန်မှာ ကျွန်တော် ကိုယ့်အိမ် ဓမ္မတက္ကသိုလ်မှာ ကျောင်းအုပ်အနေနဲ့ ရှိတဲ့အချိန်မှာ ကျွန်တော်တို့ဆီကို အမေက ကျွန်တော်တို့ဆီမှာ လာတည်းတယ်။ သိပ်အကြာကြီးတော့ မဟုတ်ခဲ့ဘူး။ အမေနဲ့ ဆုံတွေ့ရတဲ့အချိန် သိပ်မရှိခဲ့ပေမဲ့ အမေရဲ့ ကြင်နာမှုတွေ၊ အမေရဲ့ မေတ္တာတရားတွေ၊ အမေရဲ့ အပြုံးတွေ၊ အမေရဲ့ သက်သေသာဓကတွေက ကျွန်တော်အတွက် ပြောပြလို့မရအောင် များပြားလှပါတယ်။ အမေဟာ မျက်နှာမြင် ချစ်ခင်တတ်တဲ့ အဲ့လိုမျက်နှာမျိုးရှိတဲ့ အမေမျိုးဖြစ်တယ်။ ကျွန်တော် ကိုယ့်အိမ် ကျမ်းစာကျောင်းမှာ ခဏလေးလာတဲ့အခါမှာ ကျွန်တော် ကိုယ့်အိမ် ဓမ္မတက္ကသိုလ်မှာ ရှိကြတဲ့ ဆရာဆရာမတွေ အားလုံးက သူ့ကို ချစ်ခင်ကြတယ်။ အမေအကြောင်း ခဏခဏ သူ့ကို မေးကြတယ်။ သူက သူ့ရဲ့အပြုံးတွေဟာ အင်မတန်မှ စုံမက်စရာ ကောင်းပါတယ်။ ပြီးတော့မှ သူ့ရဲ့ပြောလိုက်တဲ့ စကားလုံးလေးတွေက အင်မတန်မှ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ လေးလံပင်ပန်းနေတဲ့ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ နှလုံးသားတွေကို အင်မတန်မှ နူးညံ့ပေါ့ပါးစေတယ်။ စကားပြောရင် အင်မတန်မှ နူးညံ့ကြင်နာတယ်။ ပြီးတော့မှ အမေနဲ့ စကားပြောပြီးတဲ့အခါတိုင်းမှာ အမေက ကျွန်တော်တို့ အမြဲ မြဲတမ်း ဘာပြောလဲဆိုတော့ အခွေတို့၊ အမကြီးတို့၊ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ သားသမီး မိသားစုတွေ အားလုံးအတွက် ညတိုင်း အမြဲတမ်း ဆုတောင်းပေးနေတယ်နော်ဆိုတာ အမြဲတမ်း သူပြောပါတယ်။ အမေဟာ၊ အနုဟာ အင်မတန်မှ ဆုတောင်းခြင်းမှာ အားကြီးတဲ့လူ ဖြစ်တယ်ဆိုတာ၊ ယုံကြည်ခြင်းမှာ အင်မတန်မှ အားကြီးတဲ့လူ ဖြစ်တယ်။ ဘုရားကိုလည်း အင်မတန်မှ ချစ်ခင်တဲ့သူ ဖြစ်တယ်။ ဘုရားကိုလည်း အင်မတန်မှ ဆက်ကပ်တဲ့သူ ဖြစ်တယ်။ ပြီးတော့မှ တွေ့တဲ့သူတိုင်းကိုလည်း သူက အင်မတန်မှ ကူညီတတ်တဲ့၊ ရိုင်းပင်းတတ်တဲ့၊ အဲ့ဒီ ကျွန်တော်တို့ ခရစ်ယာန်တစ်ယောက်မှာ၊ ဘုရားသားသမီးတစ်ယောက်မှာ ရှိသင့်ရှိထိုက်တဲ့အရာတွေ အားလုံးကို သူ့ပါးစပ်ကနေ မပြောပြပေမဲ့ ကျွန်တော် ဆုံတွေ့ရတဲ့ ခဏတာ အတောအတွင်းထဲမှာ အနုရဲ့အသက်တာ၊ အနုရဲ့အသက်ရှင်ပုံ ရှင်နည်းအားဖြင့် ကျွန်တော် အများကြီး သင်ခန်းစာရပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့ ဒီကနေ့ အောက်မေ့သတိရတဲ့ပွဲမှာ ပြုလုပ်တဲ့အခါမှာ ဒီမှာ ကျွန်တော်တို့ ကျန်တဲ့သားသမီးတွေ အားလုံးလည်းပဲ ကျွန်တော်တို့ရဲ့အမေကို အောက်မေ့သတိရခြင်းအားဖြင့် အမေရဲ့အသက်တာ၊ အမေရဲ့ယုံကြည်မှု၊ အမေရဲ့ဆက်ကပ်မှု၊ အမေရဲ့ဆုတောင်းမှု အစရှိတဲ့ တန်ဖိုးဖြတ်လို့မရတဲ့ အဲ့ဒီစံနမူနာတွေကို ကျွန်တော်တို့ ကျန်တဲ့သားသမီးတွေအားလုံး၊ မြေးတွေအားလုံး အတုယူပြီးတော့မှ ဆက်လက်လျှောက်လှမ်းအသက်ရှင်ကြပါစို့လို့ ကျွန်တော် သက်မဲ့များကိုယ်စားအနေနဲ့ အနည်းငယ်ပြောပြချင်ပါတယ်။ တစ်ယောက်စီတိုင်း ဘုရားရှင်ကောင်းချီးပေးပါစေ။ Anhte tu kanu kawa a matu, dum shakawn ai hku na, mahkawn shakawn ai hku na, shagrau sha ai hku na, lam amyu myu hku woi awn kau wa ai nta masha ni yawng hpe chyeju kaba sai law. Ndai hkying ten hta e nta masha ni shana mat wa ai, akyu hpyi htinglu htinglai ra ai lam ni, yawn shawa ai n-gun atsam la, akyu hpyi htinglu htinglai ya na matu, anhte tsawra hkungga ai, anhte kaning wa, ngu Reverend Dingdaw Naw Jin kaw na, akyu hpyi woi awn kau wa ai. Ai gaw, anhte Karai Kasang hpe tsawra ai, nhku a kanu kaja, amyu a kanu, nawku hpung a kanu rai nga ai hte, kanu kawoi, wudau galaw hkawn ja hpe jaw ya Karai Kasang hta e, anhte chyeju shakawn dat ai hku nta masha ni hku akyu hpyi si hkam ga, sudang hkam ga su. Shinggyim masha ni hpe kanu a hkritung kaw e hpan tawn hpan da nna, hkying aten du ai hte e, ngwi ai nsen hte e, bai shaga la ai, Kaw wa Karai Kasang e, dai na de ndai shara hta e, ning rai nna jawm hpawng de nga lam Karai Kasang chye nga chyalu rai nga ai re. Karai Kasang ngwi pyaw ai sumsing mungdan hta e ban sa nga ai ahkaw ahkang hta shi rai nga sai re. Ning re chyeju ni hpe e, anhte bai myit sawn sumru nna, dai na de, kashu kasha ni, agyi jinghku ni, dai ni anhte Indiana hkungga hpung masha ni, saw shaga da hkrum ai, manaw manang agyi jinghku ni sa du let ai, na man hta e, chyeju shakawn ai hte rau, hte kanu kawoi rai nga hpungtau maraw hkawn ja hpe bai myit dum nna, n-gun awai ai, yawn shawai ai, nawku hpawng rai nga ma ai re. Karai Kasang Wa e, na a man hta e, anhte sit shang wa ai ten hta e, law la ai chyeju ni hpe myit sawn sumru ai zawn, agyi ndan ai nhkung tsup ai lam ni mahkra hpe mung hpyi nem tawngban sit shang ai, na a man hta e sit shang wa nga ga ai re. Karai Kasang Wa e, ndai anhte tsawra ai kanu kawoi hpungtau maraw hkawn ja hpe e, chyinghkai kawa rai nga ai, anhte kaji kawa salang maraw tu hte ningrum ningtau jan, kanu kawoi marin tai, yan a dinghku hta Karai Kasang shaman ya na, shi hpe e, Karai Kasang gaw grai tsawra ai hte e, shi a sak hkrung lam hta mau na zawn re chyeju law law hpe e, jaw ya lam hpe anhte labau hta mung na lu saga ai re. Karai Kasang Wa e, shi hpe e, Karai Kasang tsawra ai hte e, anhte tsawra hkungga ai, kaji kawa rai nga ai, hkinghkung du wa, Maran Zau Nan hte e mayaw kun dinghku baw de nna, kashu kasha law law hpe e shangai shaprat ai chyeju hpe jaw ya, dai chyeju ni law la nga ai re. Dai ni kashu kasha ni, kahkri ni, sakse hkam nga ma ai re, shi a mai kaja lam, shi a sak hkrung lam hta n-gun lu na lam ni law law hpe, kalang bai myit dum nna, na man de anhte chyeju shakawn sit shang nga ga ai re. Karai Kasang Wa e, dinghku a matu sha n rai, hpaji hpadat jahku jahpat ai jawng sara magam bungli, jawng up magam bungli, law law hpe e shi aten na na gun hpai sai. Dinghku garai n de, shi aten kaw na jawng sara ma galaw ai, jawng up galaw ai, nawku hpung a ma shadet magam bungli ni hta, kanu num ni hpe woi awn ai lam hta, hpungtau magam bungli hta, ginwang hta, ning rai nna, shi hpe shatsam ai, shi hpe shangun ai magam bungli ni hpe kang kang ka ka galaw nna, kashu kasha ni hpe a rawng lu shangun sai re. Dai ni nawku hpung hta myi man pa 10 sha tai nna, shi asak hkrung lai wa sai re. Chyeju dum ga ai re law, Karai Kasang hpa shi a majaw, makau grup yin ni kasi kamang law law mu la sai, nawku hpung ni kasi kamang law law mu la sai. Shi hpe Karai Kasang lakawn wa, shi hpe ndai mungkan ga hta 85 ning tup asak hkrung shangun ai lam, kaman lila n re sha, Karai Kasang a tsawra ai shi sha tai na asak hkrung lai wa sai lam hpe, dai na dai kalang bai de myit dum let e, chyeju shakawn nga ga re law. Karai Kasang Wa e, dai hta grau nna, anhte tsawra hkungga ai, kaji kawa rai nga ai, dinghpung du wa, Maran Zau Nan a matu, ningrum ningtau kaja tai lai wa sai, shi hpe tsawra hkungga, manu lahku rai nna, ning rai nna asak kaba ai, shi n-gun gu ai, hkying de du hkra, yawng a man hta, kanu kaja tai, ningrum ningtau kaja tai, katwi kaja tai, kani kaja tai, kamoi kaja tai na, shi asak hkrung lai wa sai lam, na chyeju san san rai nga lam, dai na de chyeju shakawn sit shang nga ga ai re. Shi hpe e, kashu kasha, kasha ni marai jahku mayat na chyeju jaw ya ai, na chyeju hpe shakawn ga ai re. Wa Karai Kasang e, dai ni, ning rai na mungkan ga hta e, shi shangai chyinghkai ai kashu kasha ni, kashu ni marai 19, kasha ni dai ni marai matsat hku dinghku rai na me e, Karai Kasang gaw shi hpe e, law la ai chyeju, kashu kasha mayat maya chyeju ni hpe jaw da nit dai majaw, chyeju dum ga ai re. Wa Karai Kasang e, ndai kashu kasha ni dai ni, nang hpe tsawra ai hte e, shi hpe e chyeju dum nna, dai ni sit shang nga ma ai re. America kaw nga ai ni, dai ni ning rai nna, Karai Kasang man ai kanu hpe chyeju dum ai hte e, grau sha-a hte dai ni, dai shara hta e, lu nga ma ai re. Karai Kasang Wa e, ning re ai hkying ten hta grau na anhte kaji kawa rai nga ai, shi ngam kau da, shi tsawra dik ai ningrum ningtau wa, dinghpung du wa, Maran Zau Nan a matu anhte akyu hpyi ya ga ai re. Shi mung ning rai nna, ningrum ningtau jan hpe Karai Kasang woi la marang e, garen gari lam ni law law nga na re, rai timung, na shadang sha kaba, anhte kaji kawa hpe matut nna, hkumhkra ngwi pyaw hkam kaja myit masin a shalan shabran ai chyeju jaw ya nna, Karai Kasang a hkaw ahkang chyeju kata hta e asak galu ngwi pyaw hkam kaja hte e, kashu kasha matu mara ni hte matut na aten na na nga lu na, hkam kaja hte e shaman ga law law tsun dat ai kashu kasha matu mara ni hpe matut na zinlum lu na chyeju jaw ya myit ga, ngu nna, shi a matu ja ja dai na hte akyu hpyi ya mu ga ai re. Karai Kasang Wa e, shi ntsa ra nga ai hkumhkrang a hkam kaja chyeju, myit masin a ngwi pyaw hku gara chyeju, wenyi hku lagaw jahpring tsup nna, grau nna Karai Kasang hpung shingkang hpe shadan shadawng lu ai shadang sha kaba, kaji kawa, matut na shabyi shatai ya myit ga, ngu nna, dai na hte ndai shara kaw na akyu hpyi ya na ga ai re. Hta sha n-ga hkrit hkai dum nta gaw, shi hte rau rai nga ai Sarama Maran Nang Ja a matu mung anhte akyu hpyi ya ga ai yawng a hpang na, ba rai nga ai hte maren, matut na shi ntsa ngwi pyaw hkam kaja hte e, chyinghkai kawa hpe e, manu lahku rai na ni hte bai hku kaw na jang let e, matut na Karai Kasang a chyeju hpring ai shi sha kaba tai rai nna, sak hkrung hkawm sa ai hta chyeju hpring ai hku, matut na sak hkrung hkawm sa lu ga ngu nna, akyu hpyi ya nga ga ai re. Sha n-ga hkrit hkai kaw ai rau rai nga ai, anhte kahpu kawa, Sara Maran Naw San hte Marum Ningtau Jan, Sarama Tangbaw Htup Lum, yan wa ni a matu mung anhte chyu hpyi ya nga ga ai, shanhte gun hku dum nta masha ni ntsa Karai Kasang chyeju jaw ya rit ga, grai chyum chyawm gaw ai, ap nawng daw jau nga ma ai, magam gun, dinghku ni rai nga ma hte maren, Karai Kasang jaw ya n-gun atsam hta tut na, Karai Kasang hpe e tsawra ai hte htyap lahti de na sasam magam bungli hta e, kabu gara ap nawng daw jau lu ga, chyinghkai kawa, kabu hpe atsawm sha, kahtu lu ai chyeju matut na, jaw bang ya myit ga ngu nna, dai dinghku a matu mung, chyu hpyi ya ga ai re, shan nu wa ni, dum nta masha ni ntsa ra ai chyeju hpe Karai Kasang jahkum tsup ya mi, tasha n-ga, Yangon kaw rai nga ai, Karai Kasang woi la sai, Sara Reverend Maran Zau Seng a dinghku dum nta masha ni a matu mung anhte chyu hpyi ya mayu ga ai re, mahkan nau ni, rai masum re lam, chye lu ai, Karai Kasang Wa ya, Marum Ningtau Jan rai nga ai, kanu kana jan, daw shi hkali hte e, dum nta masha ni yawng a ntsa mung Karai Kasang kaw na chyeju jaw ya mi. Shan mu ni ntsa mung Karai Kasang galoi mung, manu hkung nna, Marum Ningtau wa n nga mat rai timung, Karai Kasang a chyeju hta e ra n rawng ai hku nna, dinghku hpe matut na, lit da lam woi rai nna, asak hkrung hkawm sa lam hta Karai Kasang hpe manoi manat chyeju hpring ai hku nna hkawm sa lu mu ga, chyu hpyi mi dum ya ga ai, grau na kasha Seng Seng ya New York kaw e jawng lung hkang kaw e lu nga sai, kamoi ni hte rai nga sai lam chye lu ai, Karai Kasang kaw na Seng Seng a ntsa mung shi a myit mang ai lam shakut shara ai lam hta chyeju hpring ai hku nna shakut shara lu ga, anhte chyu hpyi mi dum ya ga ai re, Karai Kasang Wa, nang kaw wa ni kaw rai nga ai, dai kanu kana jan Maran Woi Ra hte dai Marum Ningtau Wa Sara Nhkeng La, hkan a matu mung anhte chyu hpyi ya ga ai, shan galaw nga magam bungli, mungsi hta mung awng dan hkrit hkam ai Karai Kasang hpe tsawra ai hte e, grau nna, majaw hkam kaja hte ra nhtawm ai chyeju hta dut na hku dinghku hpe e, Amerika ga kaw e, pyaw law rai nna, gaw de lu mu ga, Karai Kasang ra chyeju hpe jahkum tsup ya mi ngu nna, chyu hpyi ai, dai hku wa Sara Maran Ja La hte Marum Ningtau Jan kanu kana, ya Reggie, ya nu wa ni Ohio kaw rai nga ai re, mahkan nau ni rai nga hte rai nga, shan nu shan wa ni ntsa, matut na Karai Kasang ladawn lanawn na mai ai, ra n rawng ai chyeju hta e, galaw magam bungli hta mung awng dan hkrit hkam ai chyeju, ngwi pyaw simsa kabu gara hkam kaja, ngwi pyaw myit simsa a chyeju, shan nu wa ni ntsa, jaw bang u ga, mahkan nau ni a hpaji shakut ai ni hte ni hpung hpang wa lam hta mung chyeju hpring ai hku nna, galu kaba sa wa lu mu ga, chyu hpyi ya ga ai re. Tasha n-ga, Sarama Maran Seng Mai hte e, Madu na shangun nchyang yam wa rai nga ai, Reverend Madu Le hte e mahkan nau ni marai masum, Boston kaw rai nga ma ai, shan nu shan wa ni ntsa mi Karai Kasang chyeju jaw ya ga, hte magam gun dinghku rai nga ma ai re, Karai Kasang tut na jai la nna, chyeju jahpring ya myit ga, shan nu shan wa ni hta ra chyeju ni mung Karai Kasang chye ya nga ai re, hkam kaja, myit na ngwi pyaw kabu gara wenyi, n-gun atsam hpring hpring hte e, shan nu shan wa ni Amerika kaw e nga law, man hta e ra chyeju, Karai Kasang kaw na grau na hkum tsup ai chyeju jaw ya myit ga, ngu nna, chyu hpyi ya ga ai re. Wa Karai Kasang e, Tachilik de rai nga ai, kanu kana jan Jan Seng Raw hte e, wa salang, ahtu, dum nta masha ni, mahkan nau ni marai mali tup a ntsa de chyu hpyi madum ai, shanhte hpe Karai Kasang rau rai nga ya nna, shan nu shan wa ni a shani shagu na asak hkrung lam hta ra chyeju hpe jahpring tsup ya myit ga, chyu hpyi ga ai re, Karai Kasang ga. Sha hpung dim rai nga ai kanu kana jan Maran Seng Dim hte e, Marum Ningtau Wa Hputau Jang Ma La San, mahkan nau marai lahkawng a ntsa ni Karai Kasang kaw na grau nna chyeju jaw ya myit ga, Karai Kasang kaw na, shan nu shan wa ni galaw lu galaw sha magam bungli, si, mahkra mahkan nau a hpaji shakut ai lam hta Karai Kasang kaw na ra n rawng ai chyeju jahpring ya myit, ngu nna chyu hpyi ai re, Karai Kasang wa ndai, anhte kanu kawa ai Hputau Raw Hkawn Ja, shang hkrat kasha ni, ni hte ni shanhte dinghku ni, grau nna, kanu n nga mat ai rai timung, mungkan ga hta Karai Kasang tsawra hku matut na kanu dun da kasi kaja ni hpe bai myit sawn sumru rai nna, shalan shabran ai chyeju chyoi pra wenyi kaw na lu la nna me shanhte matut na Karai Kasang a hpung shingkang shadan shadawng lu ai, kashu kasha ni matu tai lu mu ga, sha n-ga kashu ni marai 19 tup rai nga ma ai. Shanhte langai hkrai ntsa ten mi, ndang tsun ga ai re, yawng hpe Karai Kasang chyeju jaw nna, kashu ni yawng hpe mung Karai Kasang ni hte ni grau nna Karai Kasang tsawra ai hku hpang galu kaba wa lu ai chyeju jaw bang ya myit ga, ngu na akyu hpyi ai re. Wa Karai Kasang e, jinghku jingyu ni, dai na dai ning dai na, rau ang ai ni, aten la na sa du nga ma ai re. Ya ndai album kaw, a rai nga ai hpe ni na jawng ran lu hte dum nta masha ni, ma hkan nau ni marai masum mung sa du nga ma ai re. Shan lu shan wa ni ntsa ni, ndai na, kadwi n nga mat ai hpe myit dum rai na, chyeju hkaw let si shang ai, rai nga ma ai. Shan lu shan wa ni hpe Karai Kasang chyeju jaw yang, sak hkrung lam hta ra ai, hpang kaja ni jaw, hpung gara lu su nga mu nga ai chyeju mahkra Karai Kasang jaw ya mu ga. Dai na de tsaw shaga, shaloi, jinghku jingyu manaw manang ni law law sa du ai yawng a ntsa Karai Kasang chyeju jaw ya mi, ngu na akyu ra hpyi ga ai re. Wa Karai Kasang e, ning rai na, anhte kanu kawa ai hpe jaw ya, Karai Kasang a chyeju hpe dai na de ja ja shakawn ai zawn, ning rai na, manu dan la ai, ningrum ningtau jan, kanu kawa ai hta sha n-ga, kamaw ai kani n nga mat ai ten hta, yawn hkyen ai lam, kaba ai lam ni, myit hkyi lit li lam ni, n ja n hkra re lam ni mung, kashu kasha ni, yin jinghku ni, buga hpung masha ni hta law law rai nga ai. Karai Kasang Wa grau na ndai lam hta mung, Chyoi pra Wenyi kaw na shalan shabran ai chyeju langai hkrai ntsa Karai Kasang jaw bang ya rit, ngu na akyu hpyi ya ga ai re. Wa Karai Kasang e dai na de ning rai na, myit dum akyu hpyi hkawng saw shaga dat ai shaloi, lam amyu myu hku na sa du ai, n-ga lam amyu myu hku na karum la mahkra hpe nta masha ni chyeju dum nga ma ai re. Karai Kasang chyeju htang ya na, langai hkrai a asak hkrung lam hta, chyeju htang ya mi, hta sha n-ga, ning rai hkrum tsup ai ten hta na, mungga hte mung anhte n-gun jawm la na ga ai re, mungga hpe hkawn shalai ya na rai nga na shangun nchyang, Myen wa hte kanu wa, Sara Rev. Doctor Jum Maw San Awng a n-gu nkau hpe hpaw nna, yawng hpe shalan shabran ai n-gun lagaw jaw lu ai mungga hpe ginlen ya lu ga hte, myitsin chyinghka hpaw nna yawng mung, dai mungga kaw na shalan shabran ai chyeju dum nta masha ni hte grau hkam la lu na chyeju jaw ya myit ga, ngu na akyu hpyi ai re. Wa Karai Kasang e dai na de ning rai na, na shayi sha kaba, anhte kanu kawa ai hpungtau law hkawn ja, mungkan ga hta asak 85 ning tup Karai Kasang jaw ya nna, mai kaja kasi kabang law law hpe madun anhte matu n-gun lagaw, Hkristan kaja tai nna asak hkrung lai mat wa sai lam hpe myit dum let n-gun lagaw la nga akyu ten hta, anhte hpyi hpa lam ni n hkum tsup na re, n ging n dan na re, rai timung, Karai Kasang mahkra hpe hkum tsup shagying shadan na, dum nta masha ni a ntsa grau nna, shawng lam mahkra hta hkum tsup hkrup ai chyeju hte matut na makawp ya myit ga, ngu nna, hkye hkrang la Madu Yesu mying hta akyu ra hpyi yang, hkap la na shaman ya rit, hkum tsup ya rit, tsaw htum ai Karai Kasang hte wa e. Amen. Nta masha ni hte e, anhte yawng a matu hkum tsup hkrup ai hku na, akyu hpyi htinglu htingla ai gaw awn ma wa ai, anhte kanu kawa ngu hkra hpe grai chyeju kaba sai hku re. Ndai hkying ten hta e gaw, IKBC a seng hkum hte kalang mi bai, Karai Kasang nang de hkawn shakawn wa na re. ni hte rau sawt lu ai anhte yawng hte e, Karai Kasang a mungga hte e, yawng shawa ai mungga hta n-gun atsam na matu, hkawn sharin na anhte a tsawra hkungga ai, anhte hpung up Rev. Doctor Jinghpaw San Awng hpe e, hkying dan jaw ai law. Ni anhte kanu kaw ai Sara ma kaba hkungtau maraw hkawn jang, chyeju hpe shakawn ai. Anhte kanu kaw ai a marang e, yawn hkyen hkrum hkra nga ai dum nta masha ni, jinghku jingyu, manaw manang, anhte kaja hpa e kut hkrai Jinghpaw Mawhkalo hpung masha nlang hte hte mung, Karai Wa kaw nna, anhte shinggyim masha ni shada n jaw ya lu ai, dai shalan shabran ai chyeju hta e, matut na myit mada lam hte rau rai nna, shi jaw ya na ngwi pyaw simsa lam hpe hkam la u ga, nna shawng nnan tsun yu ai re ai. Anhte prat asak ngu ai hpe e, myit dum wa ai ahkying aten hta e, anhte shangai chyinghkai lam hpe hkam la sai ni nlang hte gaw, lani mi na nhtoi hta e, wundoi wa ai, ngu ai ahkying aten hpe mung, lai di ra chyalu rai nga re ai. Dinghta mungkan ga ntsa na hkrung ai hte e, si hkrung si htan lam ngu ai lam hpe anhte yu wa ahkying aten hta e, asak kaji ni kaw mung, ndai si hkrung si htan mai du ai. Gawng kung na asak n-gun du wa ahkying aten hta mung, ndai mai du nga ai. Matsan ai ni kaw mung, ndai mabyin mai du ai re ai. Lu su nga mai ni kaw mung, ndai mabyin hte koi yen lu ai langai nga nga ai. Hpaji n chye ni kaw mung, ndai mabyin du na sha re ai. Hpaji gade chye timung, ndai mabyin hpe shingtang lu na kadai n nga ai. Yu maya masha ni hta e, ndai mabyin mai du nga ai. Arawng aya lu ai ni kaw mung, ndai mabyin kaw na lai kawt nna, htani htana dinghpa e ra langai nga ai hpe e, anhte myit dum shara rai nga mi ai re ai. Ndai Chyum ninghkring grau na gaw anhte hymnal e hkawn shakawn ai hte seng nna rai rai nna, England mungdan a na me e nga pra lai wa sai. Hpang e hpung up sara tai wa ai, ya anhte yawng hkawn nga ai Amazing Grace, ndai mahkawn hpe ka ai John Newton gaw, ndai si hkrung si htan ngu ai hkum kadup ai ahkying aten hta anhte shinggyim masha ni a na, byin chye mabyin hpe shiga yan masum hte e na jahpra ai lam hta e, Karai Kasang e hpan lajang dat nna, anhte lu la ai she rai nga ai. Hkrung ai lam hte si hkrung si htan lam a na, shai hkat ai lam hte shi jahpra dan ai lam hte e na nga ai re ai. America mungdan a na, nambat 16 gumsan magam tai lai wa ai Abraham Lincoln kaning nga ta nga yang, In the end, it is not the years in your life that can count. It is the life in your years. Jahtum hta chyawm wa gaw, anhte prat hta e shaning gade ngu nna anhte lu hti lai wa lam gaw n ahkyak nga ai. Shi asak prat grai naw ram ai ahkying aten hta e, anhte Wunpawng sha ni hpang de sasana sa ai, sasana sara sara ni law law nga hta na, ning hkumhkrang gaw mama lahkawng hta e, mama Taylor hte mama Bonney gaw lahkawng, mama Bonney gaw daw Sumra bum maga hta hkuga hta e shi sasana galaw ai lam hta shi shakut ai. Mama Taylor gaw anhte Manmaw ga hte e ga, ndai e mung myit sandi ga, hkau kabyin htan na, ni hpe sasana galaw lam hta e lawm wa ai rai nga. Dai majaw, anhte Manmaw sasana na lam hpe hkai ga ai yang, mama Taylor, 42 ning taw, hpungtau magam bungli hpe e, sadi dung kam ka ai hte rai na, Karai Kasang shi hpe satsam ai, Hkristu a hkumhkrang rai nga ai nawku hkum hta e, shingdep shingtau tai lai wa ai, anhte kasi la hpa hkun ngu ai rai nga ai. Dai majaw, ya hpe Abraham Lincoln tsun nga wa ai, asak n gawm sa lam hta alang lang gaw masha gaw kadun ai, galu ai ngu dai hkum. Rai timung, gade kadun na ni hkrung ai rai timung, asak n gawm sa lam hta manu rawng ai lam hpe galaw gaw, mai kaja lam hpe dai shi nawku jawng n lu sa ai, nta masha ni, ma ni hpe e nawk tsun kau da ai, ngu ai, shiga hpe na yang e myit hta alum nga ai. Dai majaw, dana de anhte kanu kaw ai hpe e myit dum let ai na, anhte nta masha ni yawn shawa n-gun la nga ahkying aten hta e, kasa Pawlu tsun ai zawn rai na e, myit mada shara n nga ni zawn anhte yawn hkyen na hte, anhte n ra ga ai ga hte, anhte yawn hkyen nga na malai. Ning rai mai kaja ai kanu kaw ai hpe jaw ai Karai Kasang a chyeju hpe anhte gara hku shakawn kungdawn nna, shi hta e, shi tawn da ai prat ya na, zuphpawng ningli lam ni hta anhte gara hku hkan dagraw nna, Karai Kasang a hpung shingkang hpe anhte a na hkying ten ngu ai du ai ten du hkra na sadi dung let, gara hku shadan shadawng na ta ngu ai hpe i, dum nta masha ni hpe i san shangun yu re ai. Dai rai majaw, dai ni na de i, lata da ai chyum ga gaw, anhte kanu kawa ai hte ma manu maka htup dik ai ngu na, ngai hku na myit nawn let ai na, lata ai rai nga ai. Dai gaw, kasa Pawlu hku na shi grai tsawra ai, kasha Timohti hpe e shi si ntawn hta e ka kau da ai laika kaw na rai nga ai. 2 Timohti daw kaba 4 kaji 7 hta sa, ngai gaw kaja ai gasat gala lam gasat ngut se ai, gat hkingjawng ai lam htum hkra hkrat shadu se ai. Dai makam masham hpe ngai a manoi nga ni ai. Ya kaw nna dinghpring ai tara agyi ngu ai dai Madu gaw dai nhtoi hta e ngai hpe ap ya na dinghpring ai hte seng ai ja janmau gaw nye a matu mazing da nu ai. Ngai hpe sha n rai, shi a dan pru ai lam hpe sharawng awng ai ni nlang hte hpe mung ap ya na rai nga ai. Kasa Pawlu na prat hkrun lam hta e, sasana sara langai mi hku na, Hkristu a na kabu gara shiga hpe e hkaw tsun hkai da nna, na shi magam gunra ahkying aten hta e, dinghta mungkan ga ntsa na amyu myu re tsin-yam tsindam ni hpe e shi lai kawt ra. Shinggyim masha langai hku na shi myit wa ai ten hta, dai ten na shawng hpaji chye ai masha ni kaw shi lawm nga lu ai, hpaji mu nu kaba langai mi re. Timung, Hkristu hte hkrum wa ahkying ten hta, dai mungkan ga na jahkring jahkra re arawng aya ni hpe shi kau da nna, Hkristu a shangun ma langai mi a magam bungli hpe shi lata la nna, sadi dung kangka nna jahtum ga shi galaw. 2 Korinhtu daw kaba 11 hpe hti ten hta e, kasa Pawlu na tsin-yam tsindam ngu gaw, ga mau na zawn nga i? Kalang la anhte magam gun ni, hpung a magam bungli hta e gun hpai lam hta yak hkak kyin dut ai ngu jang, ngai dai hpe lai ta hti hti re i, tinang mung tinang kaya la na matu ngai hti ai. Kasa Pawlu gaw Hkristu a magam bungli hta shi daw jau ai ahkying ten hta amyu myu rai tsin-yam tsindam matut ai. Nambat langai shi arawng aya hkalut sai. Dai Roma mungkan kaw na shi hpa jang hpaw sut lu nga mai gan chying ai lam shi n lu mat sai. Sasana magam bungli hpe malum di shadaw lam shi jen hpang chyu ai magam bungli hpe shi galaw la nna, shi kan shi bau nna, sasana magam bungli hta shi sang tsap gun hpai. Manang ni e asawng asang di ai, myi man kaw htwi ya ai, Chyum laika palawng, mayen hte mahtaw bun ai, hkarang e hkrum ai tsin-yam, hka e hkrum ai tsin-yam, 40 lang kalang yawng yawng di na, aduk adut da manga lang hkrum ga ai. 540 5 jen yaw nga, 195 jen gadut sha ga rai nga. Roma ni gaw 40 lang du jang masha gaw, ndang hkam na si wa baw myu re majaw, i 40 lang n shadu nga gaw, i 40 jen 1 jen yaw, manga lang shi gadut sha. Kawsi hpang gara hkrum ai ahkying aten ni, hka li bu ai aten ni, manang e maw ai tsin-yam, tinang a masha ni e maw ai tsin-yam hpe e shi gadut sha ai. Tim dai nlang hte hpe e, Hkristu wudang ntsa hta e anhte shinggyim masha ni a matu hkam ya lam hte shingdaw dat yang hpa n rai nga ai ngu nna, shi sawn la nna, dai magam bungli hta sadi dung lu na matu shi shakut ai. Ya nang Timohti hpe, 2 Timohti laika hta e shi ka ai ten hta, dai jahtum na hpa majaw tsun a ta, Chyum hkai sara ni sai. Masha wa asak gun doi wa ahkying ten du jang gaw, tsawra ai ni hpe marin ai i? Shi gaw dinghku di ai, n rai kashu kasha n shaprat ai rai nang gaw, shi kasha zawn tsawra ai Timohti ni, Titu ni nga, dai ni hpe shi laika, personal letters ni rai nga i, laika ga. Timohti hpe ka jang ai hta shi Roma ni a hkawng kaw du taw sai. Roma ni a na, ndai, tara rung kaba hta high court kaw shi ayu hkan shang ai, shi sum ai. Roma mungkan hpe e jit hpye ai wa, naingan naw pungkan mu hte na shi hpe sat na meng jahkrat da chyalu rai nga ai, ga htawng kaw du taw sai i. Dau na shi laika ka hta, Timohti e, ngai hpe nawk wa jahkrum rit. O, mare langai mi kaw tawn ta, nye a laika matsu ni naw la sa na hkum lap yu aw. Hpa hpe htawng kaw na ting laika lu ga i, dai prat na ni gaw, ya prat na ni hta shingdaw lu hkwi i ba le naw nga taw zawn de i, ya dai ni ga sit htawng de du ai ni gaw, laika ka hkam ba nga, dai prat Roma grai mazut ai ni ba naw laika ka hkam naw jaw. Nang lau wa sa wa rit ta. Nshung da shang wa sam lu ai. Shi a na palawng kaba hpe la sa ya na hkum lap yaw, da ga htawng gaw katsi jang ai i, shi. Dema chyawm ai gaw, mungkan hpe tsawra nna ngai hpe kau da let, Htesaloni de sa magang sai, da nang lau du rit. Shi a na htawng chyinghka zaw si 2000 nga sa mu ai shaloi gaw, shi gaw Roman citizen re ai majaw, ye, kaya jahpa ai na wudang ntsa gaw n noi ai shi, dup htau sat na matu degree jahkrat na, galoi si na re ai hpe shi n chye ai. Rai timung, ya ndai kaw laika, ngai gaw nye prat hkrun lam hta kaja gasat gala lam hpe htum hkra gasat mi ai. Gat shingjawng ai lam hpe mung ngai htum hkra gat mi ai. Dai makam masham hpe ya ngai a manoi nga nngai. Masha gaw, i pyaw nga aten hta she makam masham grai gren ai lam tsun wi rai timung, tsinyam tsindam kaba hkrum wa jang, tinang na makam masham gaw numla byawng wa ai. Tinang kasa Pawlu dai numla byawng ai jahpan gaw n lawm ai. Dai yang rai shi n-gun ja ai, ningja rawng ai makam lam hpe shi shadan shadawng ai i? Ngai kaja gasat gala lam hpe ngai gasat ngut se ai, gat shingjawng ai lam hpe htum hkra, du hkra, ngai gat shanu se ai. Ya ngai dai makam hta ngai manoi nga, dinghta ga na lera wora hpe shi n myit sai. Dai rai majaw, nang gaw e dinghpring ai tara agyi ngu ai, shi tsun gaw, nye Madu gaw dinghpring ai wa re ai. Ngai shi a matu hkam mana let ai na, galaw ngut hpai lam hpe malap kau na daram rai nna, shabri shabrai hkap jaw na wa n re ai. Dai re majaw, dai Madu gaw dai nhtoi hta e, dinghta mungkan ga ntsa na asak gaw du tawk ai hte rai nna e, shi tawn da ra sa re. Dai nhtoi hta e chyawm gaw, dai majaw myit jaw yu dan ga i, dai nhtoi ngu ai hta gaw, hpung shingkang rawng ai hpe hkam la lu na matu, ndai kaw na na ang ai, ngai shadu ai i. Dai nhtoi hta e ngai hpe ap ya na, dinghpring ai hte seng ai jau janmau, nye a matu matsing da nu ai. Shi madu sha wa hpe n tsun kau da, Timohti hpe hpa n-gun jaw shaw, Timohti nye madu sha n re yaw. Shi a dan pru ai lam hpe sharawng awng ai, ngu mayu gaw, Hkristu hpang kalang bai du sa na lam hpe myit mada ala nga ai, kamsham ai ni nlang hte a matu mung, ap ya na ra ai. Hpaw, myit mada sha naw jaw kau da. Dai rai nna, dana ngai mungga, nye a mungga ga baw hpe i, dinghpring ai hte seng ai ja janmau ngu na ngai jaw tawn da re ai. Hpa majaw ngai ndai hpe galu galang ngu na wa, sang lang shakut nga ta? Anhte kanu kawa ai na labau byin shi hpe ngai hti, myit ni a hti ma wa de hta, madat ai ngai n sumshi rawng nga i. Di kalang lang anhte grai myit hkyi lit ni myit ba dum ai hpe, ndang di a ai zawn nga myit hkam sha law law, ngu wa de. Ya man maw ga, lai wa sai 1960 ning a hkawra maga de, grai yak na re ai. Dai gaw sasana bawda ni hkan e shingbungli galaw mu gaw, i hkang ai wa, nawng nang chyum jaw gaw, 94 na amai anhte rau lu ai shaloi gaw, i pe wan sat hte kadu, jahpawt yang gala shapre ai, sadaw hpu tawng mi, hpawt 7000 chyen gaw jaw sha tawng, htaw sha hkying nga gaw she kadu, shani gaw kan gaw kyu kyu nga i, kwidam kan nga hte shani na class sa i, jan gaw bai ja yup gaw bai nga i, tsinyam tsindam, dai 1990s na mabyin rai gaw. Anhte kanu kawa ai shi a na asak aprat rai nga, kadai sara rai nga, shi gaw nang gaw, pyaw dai chyai de ning si hkai ba rai na re ai. Sasana sara ni a na laika lu sharin la nga, loi n re lu. Rai timung, shi sadi dung ai e, shi a na sara num ni, ma tsun ai mama hti lam, ma tsun ai bungli hta shi galaw wa, hpung a magam bungli hta. Hka la hka shapri shabrai hkai rau na kaba na re, kaba na re ai. Rai timung, mama ni me shachyen dat ya Yesu ngu hte i shi hpung up sara, ai hti hpung up sara hpung nga nga i myit e hti hkalup hkam ya nga. Yesu Hkristu hta myit malai hkalup hkam la shani kaw na, dai Yesu a matu shi magam bungli galaw na matu shi myit dai. Amying she dinghkung du wa hte dinghku di ai nga gaw, i 62 ning hta ma kun re gaw. Timung, dai hte ladu ni gaw, i hkauna kaba ning gaw lu na re ai. Rai timung, buga bumga de na kahtawng ni hta gaw, anhte nga sat nga sa gaw, gade n shai le, anhte ga mung du ni lu ma ai. Nau n shai, du ni gaw lit ma gau, kaba di na lu ai hpe mung, kau yawng yawng hpe hpyen hpyen pa pa gam chyu gam ra re nga gaw, i du jan tai gaw mung n loi law dai mung. Kaning rai ni hpe mung, i tsawra myit hpyen hpyen pa pa rap rap ra ra re na, woi daw jau na hpren hpran ai. Ngai shadu yang shi ga shakawp i, 31 hpe shi law law lang hti na rai sanu ai law, sari rawng ai nu ma lam hpe i, law law hti na dinghkung du jan galaw, jawng sara ma magam bungli galaw, aga, ma jahku ning bai shaprat dinghkung du wa mung i n sim n sa, la n la du hkra du, numhka du ga ma jahku bai lu na ma, tarin taroi she n rai nga taw, ndai ni ase tai i e, n loi la na re law. Ya na anhte nang hkra pawn gaw law e amyu myu re gaw le, sha shadu kajawng sha na matu, loi ai shara kaw pa naw, ya anhte nu nkau mi ma loi law wa jang, dai jaw hpe gaw, e, du wa n rum la, o, du wa gaw mare bungli hte she, n hkan kyin nga taw, rai timung, shi gaw ma tarin taroi bu su hpyi yu ni hpe ngai myit dum ai law, nanhte jaw dum na kun n chye. Anhte ga hkan e gaw, marang gaw htup, pawn gaw nsa, hpun wang atsawm du wa gaw n galup da ya jang gaw, hpun gaw madi, pawn hkut gaw mawng, ma gaw hkrap, gara hkang kun gaw hka di buk, langai kun gaw kan hkawk, she n rai nga taw. Dai gaw shi prat hpe limit n galaw da lu, limit n galaw da lu. Mare a na matu bungli galaw ai, nawku hpung a na matu bungli galaw ai, kanu kawa hku na, shi prat hkrun lam hpe daw jau wa lam ni gaw, ya ma jahku, ya ndai ga mare mali, chyam bra nga i, re hta e kashu 19 hpe mu da. Kutkai ga shi wundoi wa ahkying ten da bawng gaw ajing sat. Dai zawn e mabyin masa lam hta e, shi Yesu a na lam hpe tsun na matu, shi n lagawn kau da, shi n lanyat kau da ai, ngai madat e, chyoi pra ban sa laban jahpawt re gaw, i dai jahpawt gaw, shana de gaw, shani nawku jawng n lu sa ma ni hpe, Sunday school ni naw, Sunday school hta naw Yesu a lam ni tsun da, rai di na, rat n pyaw wa di na, si nung kagat dai ngu yang, dai gaw wundoi mat re. Dai nta masha ni hpe hpaw tsun yu da, anhte kanu kawa gaw, shi a ma kaji prat, mahkawn prat kaw na ya dinghku de kanu kana, ya kawa tai hping aten du hkra rai nna, shi a na prat labau ni hpe anhte myit dat yang, ya ning ai lata chyum ga shi matu hkyi ning ai chyum ga nan rai sai law. Dai rai majaw, anhte kanu kawa gaw, kaja gasat gala lam hpe shi htum hkra, ngut hkra nna shi gasat lu. Gat hkinjawng ai lama prat asak gaw, gat hkinjawng ai lama, dai gat hkinjawng ai lam hpe du hkra, gat hkinjawng ai jan rai sai re majaw, anhte shi a matu yawn ga. Rai timung, ya ni anhte kanu kawa e, Dr. Goli tsun ai hte maren, lani mi anhte hpe hkrum tsup lu na gaw, myit mada lam hpe anhte lu gaw ai re majaw, nu a matu, awe a matu, yawn nga na malai, shi a na matu arawng la ai, we are celebrating the life and legacy of Hpungtau Maraw Hkawn Ja i. Dai na gaw shi a na prat asak hpe manu rawng dik ai hku na mi Abraham Lincoln tsun ai zawn, 85 ning ngu ai ladaw hpe akyu rawng dik htum ai hku na, shi a prat a na matu, dinghku a matu, nawku hpung a matu, dai hta grau nna Karai Kasang a mungdan a matu, akyu rawng hkra galaw mat wa sai, anhte kanu kawa a marang e, anhte chyeju shakawn ai daw, anhte galaw ra na re ai. Chyoi pra ai ni a na si mat wa ai gaw Yehowa a man hta e hpu la nga ai. Dai gaw, shakawn kungdawn sara wa, Yehowa hta wundoi wa ni a lam hpe shi jahta. Yawhan hpe ma shadum ta. Yawhan e, Madu Yesu a na shingran hpe hpaw hpyan ai hkrum ai wa re ai majaw, shaloi ya kaw nna dai Madu hta si wa ai ni gaw a lu ma ai ngu nna ka da u, nga ai nsen gaw, sumsing lamu de na ngai na nngai. Dai Wenyi mung rai sa, shanhte a amu bungli a akyu gaw shanhte kaw hkan nang nga ai majaw, tinang a magam bungli ni hta shanhte ban sa hkrum u ga, nga ai. Anhte a na prat asak hkrung hkawm sa lam hpe e, anhte yu wa ai yan hta e, ndai chyum mungga ni gaw ya dai ni anhte myit dum nga ai, anhte kanu kawa a na matu htup manu dik ai, chyum daw ni hpe shi a na asak ngu ai, dai hta grau na dai asak hta lawm ai prat ngu ai hte rai na, anhte hpe kasi madun law wa ai gaw, gade daram anhte a matu akyu rawng ai lam rai nga ta, ngu ai hpe e, myit dum sha rai nga ai re ai. Shi gaw hpungtau magam bungli hpe 42 ning galaw wa ai majaw, hpungtau hte seng ai daw hpe ma bai myit jahta na re, nambat lahkawng hta e. Hpungtau magam bungli hpe e, anhte yu wa ahkying aten hta e, bawng kanu aten daw i, dai aprat kaw na anung hpungtau, Kenkhera hpung na hpungtau rai nga ai anhte a gajan Hpobi hpe ngai nanhte hpang de jashawn dat ya nngai. Chyoi pra ai ni a ging dan ai hku hkan nna, dai Madu hta e shi hpe hkap hkalum la nhtawm, hpa lam hta rai timung, shi ra ai hte maren, shi hpe tawn nga mu. Shi ra ai hte maren shi hpe tawn nga mu. Kaning rai nme law, shi hkum nan masha law law wa hpe mung, ngai hpe mung, tau ga sai. Kangka sadi dung ai hpungtau Hpobi a na lam hpe e, ndai Roma hpung masha ni kaw shagun dat ai laika hta e kasa Pawlu gaw, Roma mare na jahtum na, ndai daw kaba hta e, dai kaw ka, Roma mare hta ngai Hpobi hpe ngai shangun dat sai rai majaw, Dai rai taw, dai chyoi pra ai ni a ging dan ai hku hkan nna shi hpe hkarum tau, yu mayam sha chye ai. Hpung a magam bungli hta tinang a na akyu ara hku hpe shagrawng kau nna shak tsap gun hpai taw jan re ai. Dai majaw nanhte atsawm lum la nna, shi hpe e ra ai lam hta e akyu jashawn nga matu, kasa Pawlu e, Roma mare, Roma hpung masha ni kaw shagun dat ai laika hpe ka ai hta shi rai n du ga shi i Roma mare de jashawn dat, sa dat ai laika hpe e mu mada lu ai re ai. Hpungtau ngu ai ni hpe anhte tsun wa ai hta langai. Dai majaw, hpunau ni e, nanhte hta sari rawng nna chyoi pra ai wenyi hte hpaji byeng ya hta myit kup ai masha marai sanit lata la nhtawm, shawng nnan na hpungtau marai sanit hpe hkan ai ten hta i, nambat langai a na shanhte na ndai shingni ni gaw, ningja ni gaw, nambat langai sari rawng ai wa rai, ten si ai na chye nga i. Lahkawng, chyoi pra ai wenyi hte hpaji byeng ya myit kup ai masha rai ra ai. Ya sha anhte kahkri rai nga, sara Kuli tsun ai ahkying aten hta e, kani a na lam hpe shi sakse hkam ai ni? Nye na mi ချစ်ခင်စိတ် ngu yu gaw, myi man nsam hpe yu dat ai hte pyi, kaw lakai rai na, masha hpe atsawm sha na lum la mayu ai myit masin hte rai na, shi galaw chye lam. Dai gaw han sawng na n mai galaw re lu yaw. Myi အတွင်းစိတ် သဏ္ဌာန် kaw na pru yang she, han sawng na galaw bungli gaw hkying yang ra ai wa. Nang gaw shi du ai hta i ngai htawk hkan ai ga le, nang Kuli mung law law na hkrum ga ai ga tsun nga i. Ai mung nang gaw 2017 ning gaw ja sa ma i, daga 16, 16 gaw 17 gaw na. 16 ning gaw du u de shaloi, jahkring ya anhte nang gaw kadaw mazum nna hkang, i ba hpe hkrum yang, kaw lakai sha rai na anhte ni hpe mung nga i, atsawm sha rai na shi tsun shaga chye shingni ni mu mada. Ngai gaw, hpung a magam bungli hpe moi sara kaba lam yen tsun ai, moi kaw na, n chyoi kaw na, chyum jawng sa wa, nanhte sara ni shawng ji yang hkrum na re nga, chyum laika hti yang hkrup yang shi gaw, nsung shi de rawng nga nga gaw i. Hta anhte ni gaw, ndai magam bungli hta shatsam da hkrum ai rai majaw, nu wa ni jaw ai shari shabai mung nga hkrum sa lu. Nga lau sha hka rai nga dai ni mung i, nga lau dai matu sha rai. Dai majaw manang ni shatan ai mung hkrup ai, shakawn ai mung hkrup ai wa anhte rai nga. Hpungtau magam bungli ngai gaw, yu maya masha hku na ngai pra yang, ngai galaw mayu dik htum ai sasana magam bungli, hpungtau magam bungli rai. It is such a noble and sacred responsibility. Ai, secret jaw wa hte, sacred gaw chyoi pra ai hte, noble nga jang ma, mung myat gaw. Dai magam bungli re ai. Tinang hta Karai Kasang jaw tawn da ai machye maja, tinang hta Karai Kasang jaw tawn da atsam marai hte rai na, daw jau lu na myit masin sa, hpa ni mada lam n nga. Karai Kasang a magam bungli hta daw jau ngu gaw, i, anhte hpung sara ni ngang jaw, kalang lang jaw, hpung yi ban law le ni naw, hpung sha ni mahkawn ai hkrum jang le, i, anhte lu la. Hpungtau ni a na prat asak hkrum hkawm sa lam ngu hta gaw, lang lang shanhte myit masin grai chye da ra ai, shagrit shanem ai, humility ngu ai, dai hpe ahkye hkan nna, manu maka rai na galaw. Dai hpe nambat langai shagrit shanem ra ai, nambat lahkawng hpaji rawng ra ai. Hpaji rawng ai nga jang gaw, လူမှုပေါင်းသင်းဆက်ဆံရေး hta e grai rai na, hpung hta e gara ngu hpa baw byin nga ngu hpe e, hpung kaw na ni hpe shiga jaw i, shata dai hku na n re, sara ni e, dai nta gaw dai hku dai hku rai nga lu, nga di na e, anhte gara hku gara hku focus galaw ra nga ga ai, amyu myu hpaji rawng ra. Dai hta kau na, nambat masum hta, generosity and love nga i, hpungtau ni a na shingni hta ya. Tsawra shawang myit kaba hte rai na, hpyen hpyen pa pa rai na, pawn bak sharawt tsatsaw yu. Dai rau. Ya anhte kanu gaw, shi a na lam ni sakse hkam ga ai, dana nau hkam na ni grai law na re i, ndang anhte aten ma. Shi a na prat asak hkrung hkawm sa lam hta ndai magam bungli ni yawng na galaw mat wa di na, Myit ni shingran laika hta sa, shi a amu bungli ngut sai re majaw, shi a lu ai ngu na tsun u, a lu ai ngu na tsun u. Dai majaw tsawra ai kashu kasha ni hte rau sha rai na, jinghku jingyu ni, nang gaw anhte shi hpe tsawra ai prat asak hkrung hkawm sa lam hta, nambat masum hta e, anhte myit yu ra na lam hta e, ndai life and legacy, prat hte e shi tawn da hkringhtawng ningli lam hta e, anhte gara hku shachyaw na rai nga a ta? Ndai lam ni hpe anhte myit yu ra na re ai. Anhte a kanu kawa a na sanggawm sa lam hta e, kaji ten kaw na shi ap nawng daw jau mat wa ai lam hpe yu wa ai hta, ya ndai America ga du ai hta, nanhte kashu kasha matu mara, how can we pass down those legacy then to generation? Ya myit ra sai lu, myit ra sai. Ya nang ga nga taw nga ni anhte ni kadai mung kadai, tinang a na magam bungli hte nga mu nga mai lam a matu anhte shakut wa ten hta e, ya dana ang ai hkying ten hta re majaw anhte Ning re kasi la hpa lam ni hpe anhte lu ai hta, anhte a na makam hte daw jau lam a na n-gun ningja hpe shagrung la na matu ahkyak ai re majaw, pyi tsun ai hta. Kalang lang, hpung a magam bungli hta anhte ap nawng daw jau ga, nga jang, grai pawt lalu ya hpang daw hkan e kalang lang ngai na ai i, myit gaw n ngawn ai i. Tawt ai lam gaw hta anhte tawt na rau, htaw kasa Pawlu zawn e na, lani mi anhte lu la na, dinghta mungkan ga ntsa na jahkring jahkra na matu tawt ai n re ai. Sumsing hte seng ai htani htana grin ai. Lam woi tsun na, jahkring jahkra na mungkan prat na matu tawt ai n re, htani htana na sumsing hte seng ai lam hpe tawt shalawm nna, anhte a na mungkan hte seng ai lam hte shakyip magang ai, i, shakrip magang ai, anhte a na nawng jau ai lam ni hpe kawp ai wun shagrung na matu, grai na ahkyak ai re ai, grai na ahkyak ai. Kasa Pawlu myit mada, ya, dai dinghpring ai ngu ai tara agyi wa nye a matu jaw na ngu ai, dinghpring ai hte seng ai ja jan mau hpe nye a matu mazing da chyalu rai sa, it's already in the store. Ai, tsawra ai nu wa ni, anhte she shakut yu ga. Anhte na sumgawn sa lam hta e ya myit e hpawng hpawng wa anhte mahkawn de hpe ta sang lata. Nang e anhte a na shani shanang na prat hkrun lam na magam bungli ni hpe ababa alala shakut nga jang, sumsing hkrun lam ngai hkawm nga ai wa rai nga nngai, ngu ai hpe, anhte myit shalawm nna, ya dana anhte myit dung nga ai hpungtau maraw hkawn ja zawn e na, anhte a na ap nawng daw jau lam hpe wun shagrung na n re ai. San seng chyoi pra ai hpunda hpe e anhte gaw gap ra na re ai, shi a na prat ting hta i. Dai Yesu a na mai kaja lam hpe tsun na matu, shi a na last minute du hkra, shi n lanyan kau da nga lu ai. She has already touched so many hearts, ye. Shi Sunday school sharin dat na ni mungkan shara n-gup hta e, grai pra jawng nga a taw. Shi a lit laika sharin dat yang, shi a jawng ma ni law law mungkan ga ntsa e pra nga a taw. Anhte mung, dai chyoi pra ai makam lam hta, dai Yesu a na lam hpe e tsun nga matu, anhte sumsing de hkrun lam naw hkawm nga ga ai ni a na sumgawn sa lam hta e, dai hpe anhte matut na galaw ra na re ai. Nambat masum hta e, anhte a na tsawra myit ni hpe i, garan kachyan lu ai nta masha ni, dana nang du sa ai. Yesu kaw na tsawra myit hta anhte lu la ga jang, dai Yesu a na tsawra myit a lam hpe i, anhte na sumgawn sa lam hta e hkrang shapraw lu na matu, anhte galaw ra na re ai. Hpungtau maraw hkawn ja, dana anhte myit dum nga, anhte kanu poi chyawm gaw, ya gaw anhte hkawn na rai nga ai, sumsing a lam hpe shagawp da, jan hta grau htoi ai mung langai mi nga ai da. Dai hte kam ai ni yawng gaw du lu na re, shi chyawm ai, dai ja mungdan a lam hpe e kam nna, dai lam hpe jaw ya lu ai Yesu hta sadi dum let shi prat asak hpe 85 ning ngu ai du hkra rai nna, anhte a matu sakse madun maw nga nu ai. Dai hta grau nna, shi prat tup tsawra ai, shi hpe prat tup tsawra ai Yesu jaw na ngu ai, dinghpring ai hte seng ai ja jan mau hpe e gup la nga makam na sai. Anhte lam hte kashu kasha matu mara ni a prat hkrun lam hta mung, anhte a kanu kawa e prat lai hkrai na hkan nang wa ai, lai len kasi ningli lam hta lani mi na nhtoi hta dai ja mungdan hta shi hte rau hpe hkrum zup ai ten hta e, dinghpring ai hte seng ai ja jan mau gu gu ra ra jawm gup dat nna, Karai Kasang wa mai kaja dik ai law ngu nna, shi hte rau nhkawn shakawn nna lam hpe, myit masin shamu shamawt ai hte rai nna, i, anhte kanu kawa e tawn da ai, dai makam kasi ningli lam hta e matut nna, hkan nang hkan sa let nna, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shatai sharawng lu kashu kasha ni tai ga, nta masha ni tai ga, ngu nna ga saw lu ai. Anhte shinggyim masha shada n jaw ya lu ai, dai Karai Wa kaw nna, shalan shabran ai chyeju hta e, dai myit mada lam hta e, ngwi pyaw shangun ai lam gaw, grin grin hkrum hkra nga ai nta masha ni hte rau rai nga wa ai. Anhte nta masha ni hte sa du ai ni yawng hpe e, Karai Kasang a mungga hta n-gun atsam jaw ai, yawn shawa ai mungga hpe jaw ya ai, anhte a tsawra hkungga ai, anhte a hpung up hpe chyeju kaba sai law. Ndai hkying ten hta e gaw, anhte nta masha ni kaw nna sa du ai ni yawng a matu, kanu kasha hpe hkyen jang da ma ai re, dai kanu kasha hpe anhte yawng garai n hkam da shi yang, kanu kasha hpe chyeju shakawn ya na matu, anhte tsawra hkungga ai, anhte a hpungtau hpang hap myit kaw na, kanu kasha chyeju shakawn ya na re. Karai Kasang Wa e, nang gaw anhte shinggyim masha prat ban hte ban, kaja timung, anhte nlang hte hpe Dai ni du hkra lu na sha na hpung na hpun na, anhte hpe jaw ya nga ai, ja jahtum ai Karai Kasang nang rai nga majaw, shawng nnan Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai re. Karai Kasang e, anhte a rawng hkawng kya shut shit ai mara ni mahkra hpe madat kau ya rit ga, grau nna gaw, dai ni anhte Karai Kasang woi la hkrum sai, anhte hkum dwi hkungtau rai nga ai maraw numsha hpe Karai Kasang a mungdan hta e Karai Kasang woi la sai hpe, anhte a mada ai kashu kasha ni tsun ya, anhte hpung sara ni hte rau sha, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, Karai Kasang a magam hta hkang da ai hte e nawng wa ai, anhte kasi damang la let matut sak hkrung nga na a, la lu majaw mung, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hte rau nna, ndai nawku myit dum hpawng hta e galaw ngut hte ahpang e, nta masha ni hku nna, kanu masha hpe ma anhte hkam la na rai ga re, Karai Kasang wa e ndai kanu masha hta e sa du nna karum ai, aten jaw ai, kaji kaba mahkra hpe mung Karai Kasang chyeju jaw ya rit ga, nta masha ni tsawra myit hte daw ya masha a marang e, anhte hkam la ai hpunau shagu mung, hkam kaja ai chyeju, n-gun atsam chyeju lu la u ga, nta masha nang hte hpe mung, grau nna, baw wa hkam wa nna, lam jaw hkam ya lu ai madang de du hkra, Karai Kasang chyeju jaw ya rit ga, ndai masha hpe e, grai n hkam la shi yang, anhte nlang hte hpe tut nang sha jaw ya nga ai, dai ni Yesu Hkristu a mying ningsang hta chyeju shakawn ai akyu ra hkra nawng ga, Karai Kasang wa e. Amen. Masha chyeju shakawn kau ai, dai hpung tau hpe chyeju kaba sai re. Ndai hkying hta e gaw, anhte ni yawng rawt tsap let, lahkawn 1346 hpe e, jawm mahkawn shakawn ngut ai hpang, anhte Sara hkungga ai kanu wa hkum, Reverend Doctor Jumwa San Awng nang shaman akyu hpyi amen hkam sum hte e, dan na rai na, myit dum n-gun awai akyu hpyi zuphpawng hpe htingsa da sa ga law. Yesu Hkristu a chyeju akyu ra, Wa Karai Kasang a tsawra n gaw n goi shawang myit kaba hte e, dai Chyoi pra ai Wenyi a kanawn mazum mahku pra makawp maga bau sin lanu lahku, anhte hpe e shadaw shangang shalan shabran ya nna, Myit mada lam de e woi wa ai chyeju akyu ra ninglang hte gaw, lai wa sai August shata 18 ya shani hkying ten hta e madu woi la sai. Anhte tsawra hkungga ai kanu kawa ai hpungtau maraw hkawn ja tam da ai, anhte hkinghkung du wa maran zau na hte rau sha rai nna, kashu kasha matu mara ni langai hte langai na, dinghku shagu marai hkum shagu na sumgawm sa lam hta rai timung, shanhte galaw gun hpai nga ai, yin nga magam bungli ni n nga, shawng lam hta hkrang shapraw na masing masa lam ni n nga, kashu marai shi jahku a na hpaji hparat hkrum lam n nga, shanhte galaw gun hpai nga magam bungli bungsi ni n nga, dai ni dana de anhte kanu kawa ai hpe myit dum let rai nna, yawn shawai n-gun la ai akyu hpyi lamang hta e sa du tsawra myit madun karum shingtau la nga ai, sa du akyu hpyi ap nawng karum nga ai, tsawra ai nu wa hpung masha jingban kaji kaba yawng hte a sumgawm sa lam hta rai timung, tutnawng dingren dai chyeju ni gaw ya kaw nna prat dingsa htani